Suzana. I come from Alabama with my banjo on my knee. I'm going to Louisiana. Tiens, ça me donne une idée. Louisiana, c'était la Louisiane. Tella n Fransa, asma i teḍli-tt Rebbi, quoi. Umbeɛd tugad ad s-tt-kksen Marikan neɣ Langliz, tezzenz-asen-tt. Tuɣal Louisiana. Nouvelle-Orléans, yuɣal New Orleans. Ok. Oh, Susanna, don't you cry for me. Voilà, teqseḍ-ayi, qqaren-as Oh, Susanna, wagi, voilà, Oh, Susanna. Hatan. Wagi, ninth English lesson. S tmaziɣt, nine, ninth, kksen l-nni. Ɣer meṭrac wayini. Yuɛer? Yuɛer, tuɛer, tuɛer, et cetera. Ur sɛin d acu i iɛeddan deg-s. Umbeɛd, llan aṭas. Yeɛni, imi d-nniɣ ma yuɛer, mmektaɣ-d belli qqaren ulac O. Ulac O. Ala win i ihelken, neɣ d argaz, d tarkazt kan, yeɛni, nesɛa yini O i qqaren. Tuɛrem, uɛren, uɛrent. Illa ṣubbeɣ, subbeɣ, mačči d ṣubbeɣ, subbeɣ neɣ akka. Axaṭer subbeɣ, regmeɣ. Bon, illa daɣen s U, ɛuyreɣ, tɛuyreḍ, iɛuyer, tɛuyer, nɛuyer, tɛuyrem, tɛuyremt, ɛuyren, ɛuyrent. Akked ruḥeɣ, ttruḥuɣ. Wa yessen U, ttruḥuɣ. Rujaɣ, rujaɣ, ttṛajuɣ. Ṣubbeɣ, ttṣubbuɣ. Sin n U. Voilà. Llan tlata kan n imeslayen imwanasen, imeslayen imwanasen, auxiliary verbs s tanglizit. Llan tlata kan. To be, to have, akked to do. Llan waḥed n 10 iwumi qqaren imeslayen imwanasen modal. Modal auxiliary verbs. Qqaren-asen modal, ad hedreɣ fell-asen, ad nehder ɣur-s. Hedreɣ ɣef to be, to have, isnin irregular. Isnin kksen d acu regular. Regular verbs. Yettfaka past tense akked past participle-nsen, yettfakan s ed. Voilà. Widak regular. Ur yettfakan ara, irregular ur yettfakan ara s ed. Yettfaka amek nniḍen. Was, were, been, is, i to be. To be, neqqar was, I was, you were, et cetera. Nɛelli-t, ɛawed muɣal, muɣal, deg to have, neqqar I had, wayini d past participle n to be, wayi d past participle n to have. D'accord? Present participle-nsen akk yeshel. Ing kan. Ing kan. D acu have-nni, tettwalam, kksen-as e-nni. Ma be-nni, being, axaṭer akken i teqqarem, ǧǧan-as e-nni. She is being careful. I am having couscous for lunch. I am having couscous for lunch. Axaṭer I am having couscous for lunch. Ad ččeɣ seksu, yezmer ad ččeɣ, yeɛni, kkseɣ ciṭuḥ, f 12-ayi ad ččeɣ seksu, f lfaṭura-yini. Neɣ aql-in yakan tura deg tilifun, as-iniɣ, oh, I'm having couscous for lunch. Aql-in setteɣ couscous deg lfaṭura-yini. Nek? Ɣren-ten, normalement, win i yebɣan vraiment, yebɣa ad iḥfeḍ tanglizit, ad iɣer tiktubin lɛali, ijernan lɛali, ad iẓer un film s tanglizit, il faut ad ẓren daɣen aṭas les vidéos, ilaq ad ẓren s tanglizit, ɛellemt-ten ɣer win n tanglizit, sslen, surtout les films cowboy-nni, et cetera, mais ad tdeɛnem. Mkul lfilm lameɛna ẓrem-t 10 iberdan bac ad tdeɛnem. Wis tlata d to do. Atan ameslay wis tlata, yettwanas ameslay i yella deg tibawt négation. Ticki yettwanas daɣen ameslay tudu. D ameslay irrégular daɣen. Irrégular axaṭer neqqar to do, I did, done, I have done. Donc, done d participe passé-ines, did d le passé-ines. I do, you do, he does, she does, it does, we do, you do, they do. Deg present simple tense. Voilà. She qqaren dima did. Deg past participle-nsen qqaren-as I have done. Done. Voilà. I do not work. I do not work. Win i yebɣan ifuk ad teɣrem daɣen i d-iketben akken s teqbaylit, umbeɛd ayen i d-nniɣ akka, ɛawdem-as ad ig Rebbi, tɛawdem-t-id, axaṭer akka Ingliziyen, le sud d le nord mačči kif kif, mkul wa, deg Londres kan, deg Londres akka, wa akka, akka i d-iqqar mi ttemsefhamen akk. Axaṭer, umbeɛd imi ketben, ketben-tt akk kif kif, tfehmem? I did not work. He does not work. He did not work. Ur ixdim ara. D iberdan xeddmeɣ, xeddem. D iberdan xdim, xdim. Axaṭer deg le passé ur ixdim ara. He did not work. He does not work, ur ixeddem ara. Ur ixeddem ara. Neɣ akka. Imeslayen imwanasen, is tlata d imeslayen normal daɣen. Axaṭer ad tenwum belli B ayini, di B, I am rich. I am rich, I am-nni d normal, mačči d amwanas. Not auxiliary verb. Tfehmem? Yak nniɣ-d belli past participle ittas deffir n auxiliary verb to have. Voilà, past participle. Neɣ akka, past participle ittas deffir to have. I have been to Paris. Wayi been ayini, atan mačči d auxiliary. I have been to Paris. Ruḥeɣ Paris. I was in Paris. I was, tettwalim da O. I was in Paris. I went to Paris. Tettwalim? Went to go. I went. Win i yebɣan ad iqeṣṣer kan akka deg tilivi, deg wayen i d-heddreɣ akka, ad ittqeṣṣir, ad s-iɛawed, ad s-iɛel deg flash disk, yeɛni axir, ad s-iɛel deg tilivizyu, bac akken ad izmer ad tt-itbeɛ meqqret. Wamma widak i yettbessilen akkenni s tilifun-nni portable, widak-nni, acu ara wen-d-iniɣ? I have had lunch. D wid i yeqqaren, ad ketbeɣ akka, xaṭer wid yeqqaren feḍreɣ, wid yeqqaren feṭreɣ. Win i yessnen ad yekteb akka, feḍreɣ, feṭreɣ. Wa tesḥeṭṭen wa d d, wa tesḥeṭṭen wa d t. Win yebɣan ad yekteb-it akka, neɣ yekteb-it akka. I do not want to go home. I do not want to go home. I want to go home. I like honey. I do not like honey. Twalim? I do not. Mbeɛd iberdan ketben-tt I don't. Kksen aynat-nni. Voilà. I do not like honey. I went to school. I went to school. Where have you been? Anda i telliḍ? Where have you been? I went to school. No. I did not go to school. Très simple. D acu, ma ayen i d-nniɣ akka, kunwi ɛawdem-as, mi mačči abrid kan, ɛawdem-as aṭas iberdan, alma d-teɛnem. Umbeɛd ad iqqel kečč ad tɛawdem-as. Ttɛeddan daɣen to do, d amwanas i umeslay useqsi. To ask a question. To ask a question. Bac ad seqsin. Qqaren, do you like coffee? Ttɛeddin-as do, yak, like. Do you like coffee? Tḥibbit? Yes, I like coffee. Do you like coffee? Yes, I like coffee. No, I don't like coffee. No, I do not like coffee. Neɣ I don't. Amek i wen-d-nniɣ akken akkit, don't-nni tzemrem ad tketbem akka yini. Voilà. I don't like coffee. No, I do not like coffee. No, I don't like coffee. Wa d x, d k. Voilà. Umbeɛd, where do you live? Where do you live? Anda tettɛiceḍ? Anda tzedɣeḍ? I live in a village. I live in a village. I do not live in a town. A town. A village. طيب. A town. Where does she live? Anda? She lives in London. She does not live here. Anta, yettwakkes imi tlaseɣ. Ur tezdiɣ ara dayi. She does not live here. She lives somewhere else. Tezdeɣ deg ḥedd imukan nniḍen. She lives somewhere else. Neɣ she lives in London. She lives in Algiers. Why not? Beautiful city, but too many bad people. Deg tmaziɣt, nernu izwir, a préfixe, a préfixe twa. Naka, twa. I umeslay i wakken allan, un objet, nniɣ-d allan, mi ara nɛel lḥaǧa, ččiɣ aɣrum, aɣrum d allan. Ččiɣ d nekki, d nekki yeččan d alluf. Am taluft, alluf. Le sujet, subject, s tanglizit. Object complement, you know? Nwaya. Wteɣ, kkateɣ. Ttewteɣ, ttu, xaṭer ttu neɣ ttwa. Ttewteɣ, ttwakkateɣ. Ukreɣ, ttakreɣ, ttwakreɣ, ttwakwareɣ, ttwakwareɣ. Regmeɣ, reggmeɣ. Ttwaregmeɣ, ttwargameɣ. Twalim? Ḥeqreɣ, ḥeqreɣ, ḥeqreɣ abrid, ḥeqreɣ abrid kan, d ayiwen, ḥeqreɣ aṭas iberdan, ḥeqreɣ. Ticki abrid kan ttwaḥeqreɣ, deg ḥedd imukan akka. Mi ticki kul ass aṭas ttwaḥqareɣ. Wayi. Deg tanglizit ttɛeddan amwanas auxiliary to be zdat n past participle daɣen, ttɛeddilen zdat n, yak nniqal nenna-d to be dima zdat n present participle. D acu, ticki ttɛeddilen zdat n participle, qqaren-as passive voice. Passive voice. Passive yebɣa ad yini belli alluf, subject, yettɣamay kan, ur yettɛeddal uma d kra. Passive. It doesn't do nothing. Ticki d alluf i yettɛeddalen, qqaren-as active voice. Active yettɛeddal. Active yettḥerrik. Passive ur yettɛeddil ara. I hit him, wteɣ-t. Wteɣ-t, him, wteɣ-t. I was hit, ttwawteɣ. I was hit. Was to be-nni, hit. Hit ayini, past participle d ayini. I am hitting. I was hitting him. I was hitting her. Hitting, d T I N G. Tfehmem? Dinna, atan, mačči passive voice. Active voice. I am hitting. Aql-i kkateɣ. I was hitting, neɣ I was hit, neɣ I am hit. Winna, passive voice. Wten-iyi nekki. Ttwawteɣ. I am hit every time. Ttwakkateɣ mkul abrid. Kul ma iruḥ ḥedd imukan neɣ ad inneɣ, I am hit every time. Yani ɣir ɛedda ḥedd imukan di ddus n ṣṣut-aneɣ, tura. He steals money. Yettaker idrimen. He is stolen money. Ukren-as idrimen. Yettwaker idrimen. He stole money, yuker idrimen. Way active voice. He was stolen money. Yettwaker idrimen, passive voice. Twalim? Active, passive voice, active, passive. Passive, mačči d netta i tt-ixedmen. Mačči d he-yini, d alluf i tt-ixedmen. Netta xaṭi, voilà. Mačči I am hitting, I am stealing, I am stealing, aql-i ttakreɣ, aql-i ttakreɣ. I am hitting, aql-i kkateɣ, d nekk i yekkaten, active voice. He insults, he insults, he insults people a lot. Ireggem, ireggem, tiwas a, axaṭer ireggem aṭas, aṭas iberdan, aṭas. Donc, ireggem, mačči ireggem, ireggem medden aṭas. Ireggem, mačči ireggem. Wayi bac ad tḥeṭṭem s teqbaylit, yani daɣen, amek. He is insulted very often. Yettwargam aṭas. He is Yak tettwalim is to be insulted. Mačči he is insulting. She insulted him. Tregm-it. Tergem-it. Hada. She insulted him. Tergem. Mačči treggem. Mačči ulac, tergem-it. She was insulted at work. Regmen-tt, regmen-tt-id, neɣ d nettat, she was, regmen-tt, iwa. Sin t, i t, wa ur yelsiq ara, ha? Regmen-tt-id deg lxedma. Lxedma. Regmen-tt-id deg lxedma. Win ibɣan nɛawed-as, it's easy. Yeshel. It's easy. But you have to work something. You have to practice. Tfehmem? Ala imeslayen transitif, ala imeslayen transitif, widak i yesɛan arnaw alan, n objet, widak-nni, yak sem d acu, nehder-aɣ-d fi imeslayen transitif, i yesɛan passive voice. Widak-nni intransitif ur sɛan ara passive voice. Llan waḥed n 10 n wawalen iwumi qqaren modal. Modal, ad sen-nsemmi modal imwanasen. Modal auxiliary verbs. Ur ttbeddilen ara, ttɣamayen kan akken. Ttɣamayen kan amek i llan, ma tebɣam. Yella shall akked will. Nettɛeddal-it deg taggara. I shall go. I shall go. Ad ruḥeɣ neɣ ad ttruḥuɣ. We shall go, we. Ticki I d we, nettɛeddil shall. Ticki d you, you will go. They will go. Tfehmem? We will go. We, parce que we shall. Mais tura, rran-tt akkit kif kif, rran-tt ala will, ala will i xeddmen tura kent-id-iniɣ. Fa, ad truḥemt, ad truḥemt, ad truḥemt, ad truḥum, ad truḥemt, axaṭer you ay yini, nekni ad truḥem, neɣ ad truḥemt, mt ayni. Nuhni you kan, ur ittbin ara ma d argaz neɣ d tameṭṭut, ma d awtem neɣ d tawtemt. Voilà. Yella daɣenni should d would. Wayi llan sin yak shall d will, wayi should d would. You should be at the station before 12 o'clock. You should be at the station before 12 o'clock. She should go somewhere. I would like to buy a bike, but I don't have the money. Tettwalim, don't-nni ketbeɣ-t-id akka, yeɛni, I do not have the money. Yeshel normalement, ɛawdem-as, ɛeldemt, qqimem, mi ara la ttayzat-nwen neɣ lqahwa, ṭalim. Bike, wa d que. She would do that, wouldn't she? Tettwalim qqaren, she would do that, wouldn't she? Would not she? Asalay. Neɣ, she wouldn't do that. She would do that, she would do, she wouldn't do that. Would she? Neɣ ad tɛel. Would she, neɣ ad tɛel. Would she, wayi, neɣ xaṭi, ur tettɛeddal ara. Would you have a drink? Would you have a drink? Mi ara d-yas ḥedd teqqim deg lqahwa, neɣ deg ttberna, neɣ yebɣa yekcem-d ḥedd, tebɣiḍ ad tesweḍ kra? Would you have a drink? You shouldn't do that. Mi ara ḥedd ad iɛel ḥaǧa ur k-iɛǧib ara, you shouldn't do that. You shouldn't do that. You shouldn't do that. Alors, tayni wis tlata, can, could, could-ayi d past n can. I can, tura, I could, I could have, zi uqbel. Those who can swim may come. What can you do? D acu you ayini, deg tanglizit, you i kečč, kunwi d kunemti. Kečč, kemm, kif kif deg teqbaylit, tzemreḍ neɣ ur tezmireḍ ara. Mais deg winna, deg tanglizit, you can. Kuni, d ayen i s-d-ɛelleɣ akka ayini, bac ad d-ibin, tzemreḍ, neɣ tzemrem, neɣ tzemremt. Ad tɛelleḍ, neɣ ad tɛellem, tzemrem ad tɛellem, neɣ tzemremt ad tɛellemt. What could you have done? Tilaq, yeɛni, lḥaǧa i yeṭṭren uqbel, tilaq d acu i tzemreḍ ad tɛelmeḍ. D acu i tzemreḍ ad tɛelleḍ, neɣ d acu i tzemrem ad tɛellem, neɣ d acu i tzemremt ad tɛellemt. Atan ɛelleɣ-t-id akken dayen, dayen n tenniw. I can't drive a car. I don't know how. I can't drive a car. I don't know how. I couldn't run. I couldn't run. I was too tired. I was too tired. I couldn't run. I was too tired. Wis rebɛa. May d might. Might-ayi d past n may. Yeɛni past iwelli, ticki uqbel ḥaǧa i iɛeddan yakan, ad tɛelleḍ might. You might have done it. Tilaq tɛelleḍ-tt ad yili, yeɛni, uqbel. I may done it, zemreɣ ad tt-ɛelleɣ, ma yella may I? You may come if you want. You may come if you want. Umbeɛd gar mkun. May I help you? May I help you? Can I help you? Am ticki, yeɛni, ma zemreɣ. Ma d ayen ixaṭi, i t-iseqsi, ma yella di Rebbi, may I help you? Please? Or do you want me to help you? May I help you? May I open the window? Ticki tliṭ akka deg lbis, neɣ? Lɛebd yebɣa ad yeldi ṭṭaq, tilaq ad s-nseqsi, mačči can I open it? May I open the window? Ma yella ad ig Rebbi. He might have come, tilaq ticki uqbel, lukan yebɣa tilaq yusa-d, tilaq yezmer ad iddu. May I come? May I come? No, you may not. May I come? Ad ig Rebbi usiɣ-d? Ala, neɣ zemreɣ ad d-aseɣ? No, you may not. Sedɛen, a wen-d-yas ishel. Wis xemsa, c'est-à-dire akken i ṣafi 10, sin sin yettɛeddi, must, ought to. Tura, wiyini iqqaren akka iwanasen modal, imeslayen iwanasen, imwanasen modal, must-ayi akk i ten-ssneɣ, ur ttbeddilen ara. Ur sɛan ara aserruṭ seg tannayt tis tlata, neɣ ad qqimen din must, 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 can, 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 could, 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 will, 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 shall, shall, et cetera. Ur ttbeddilen ara, ur sɛan ara. Mi ttɛeddilen tibawt, negation, rnu-yas kan not. I must not, you must not. You must not smoke in here. Ur ilaq ara, ur ilzim ara. Memnuɛ, yeɛni. You must not. Ur ilaq ara, ticki deg lbis, neɣ. You must not smoke in here. Here, dayi, dagi. You must practice if you want to learn. Practice ay ticki d ameslay, s usuyt ketben. Ticki la practice, yeɛni la pratique, d imsiwel, noun, s usuyt ketben. Practice. You must practice if you want to learn. You ought to repair the roof before it rains. You ought to repair the roof before it rains. You ought to tell your parents. You should. You ought to tell your parents. You should. Tura, ṣafi, fukeɣ-d d imeslayen-nni, imwanasen modal, modal auxiliary verbs i sen-qqaren s tanglizit. Kra ur sɛan s imeslayen regular. Voilà. Regular, I'm talk. To, ouais, to, l'infinitif, to talk, to cook, xaṭer qqaren cooked, to like, liked, to love, loved, to want, wanted, to shout, shouted. He shouted at me. Shout d aɛeyyeḍ, want bɣiɣ, love ḥemmleɣ, like ttḥibbiɣ, bɣiɣ, cook sewwayeɣ, talk heddreɣ. Ha-t-an amek yettasen. Example, present, I talk, you talk, he talks. Present simple. She talks, it talks, witness, talk, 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 talk. They talk. Past, I talked, you talked, akk talked. Talked, talked, talked. Future, I shall talk. Tamezwart ttɛeddilen-tt I shall, akked wi daɣen ttɛeddilen I shall, lameɛna tura qqlen ttɛeddilen ala I will neɣ we will, ala will akk. I will talk, you will talk, he will talk, she will talk, ulac he will talks, he will talk. Ala deg présent simple i rennun s ayini, d'accord? Ur tettuyem ara. Donc, sdeɛnem. Mačči kan akka, nniɣ-d nekki teslam-d d ayenni, sdeɛ xaṭi. Ma ur tettɛawadem ara, ur tettɛawadem ara, dima, mkul mara tettɛawadem ad tzeglem ciṭuḥ. Mara tettɛawadem ad d-ternum ciṭuḥ-nni. Continuous, present, I am, you are, he is, she is, they are, talking, continuous, talking. Talking, talking. D acu d ayini? Present continuous, I am, you are, et cetera, talking. Past continuous, I were talking. Mi ticki, I was, you were, he, she was. Was ticki I, thou. Mačči am ayeṭni-nsen-nni, ala he, p, gaɛ ttɛeddin s. D ayini, I was, you were, he, she, it was. Am I was, we were talking. Nella. Nella nettmeslay. Wayini, aql-i ttmeslayeɣ. I am talking. Future, I, you, et cetera, will be talking. Be ayini ilaq axaṭer ila in ayini. Will be talking. Be-nni, to be i d-yettaken continuous form. Tura nɛeddi ɣer perfect. Perfect awzar, perfect aspect. Present, I have, you have, I have talked. You have talked, he has talked, she has talked, we have talked, they have talked. Past, I, you, et cetera, had talked. Niqal ẓran dinna, have talked, have talked, wayini past had talked. Deg perfect. Lazem to have plus talked, participe past, past participle. Future, I will have, have axaṭer past perfect. Will future, have perfect, talked past participle. Perfect continuous, wayini d perfect-ayi plus continuous-nni. Safi deg-s ing, deg-s been, chaque fois, ing, ing, axaṭer continuous, perfect, deg-s has deg ticki present, have neɣ has, present, deg-s had dima, ticki past, future, will have. Atan. Imeslayen irregular, irregular verbs s tanglizit, to eat, speak, run. Axaṭer wayi ur ttɛeddilen ara, ur neqqar ara I eated. I eated. Ur yecbiḥ ara I ate. Ur d-tecbiḥ ara tmesna. The beauty of the pronunciation. S tanglizit, the beauty of the pronunciation. I O N T, d'accord. Ccbaḥa n tmeslayt. Voilà, the beauty of the pronunciation. Tella tirna-nsen, la liste-nsen, deg mkul dictionnaire neɣ taktabt n tgramirt. Simple. Ay d-nawi eat, amezwar-nni, ha? I eat. I, you, we, they eat. Ticki he, she rnun-as s-nni. He eats. Way present. Present simple. Kan irnun s ayini. Past, I ate. You ate, they ate, he ate, Tuma ate. Ččiɣ. Wayi setteɣ, wayi ččiɣ. Future, I, we, shall, you, will, eat. Eat ad yeqqim kan akken. Ḥebsem, tɛawdem-as, aql-i nniɣ-d ad ig Rebbi yettbin-d akka s lxeṭṭa, lameɛna kunwi ɛawdem, tɛelmem pause, ɛawdem-as, win ibɣan, win ur ibɣan ara, bah. Nekk ɛad aql-i ttɛeddileɣ ɣef imkan, amek i qqaren, ilmend n Rebbi neɣ ilmend n lejdud-iw, yeɛni imezwura i d-iǧǧan, d tmurt anda i d-luleɣ, taqbaylit, tamurt n Leqbayel, tamurt n Leqbayel n Lezzayer, n Yizzayriyen akkit. Ulac tamurt n Leqbayel, yeɛni. Fransa, la Bretagne heddren breton, mačči s tefransist. L'Alsace heddren s talmanit. Zdat n Perpignan heddren Catalogne akked la Corse. Tfehmem? Llan cḥal n lluɣat, lameɛna sɛan yiwen leɛlam, yiwen truc nnacid lwaṭani, kullec. Nekni ffɣen-d kra lqafzin, bɣan ur ttḥibbin ara lehna, bɣan. Ruḥen ad ɛenni ɣer Fransa, ma ara tɛelli Fransa, ad ila, mkul Ṭalyan deg-s ɛeddan 20 les ethnies, itniyen, leṣnaf, iderman, mkul wa s tmeslayt-is. La Sardaigne thedder am Katalun, am Barcelona, Perpignan, kullec, la Corse. Acu, lehna, lehna, a lɛaǧab, ad teqqim tmura-nni thenna. Alors, continuous present, toujours eat. Alors, continuous eating, eating, eating. D acu? Hna is neɣ are eating, wiyeḍ-nni was neɣ were eating. I was eating, she was eating, et cetera. You, we, they were eating. Future, I, you, she, et cetera, will, pour le futur, be, parce que continuous, ha-t-an. Be ma yettili, be-nni, wa d be, wa d be, to be. D'accord? Slem, ɛawdem-as, ɛawdem-as alma yekcem deg uqerruy-nwen, ad tfehmem. Umbeɛd ad d-rnuɣ ad ɛelleɣ, ad kemmleɣ kra, ad awen-d-rnuɣ kra les cours, alma ad d-ɛelmem, ad teqqlem, ad tḥefḍem, ad tzemrem. You will be able to speak English, I'm sure about that. Okay? So, perfect. Toujours pour to eat, hein? Perfect to eat. I, you, they have eaten. Present perfect. Have eaten. Eaten-ayi, past, past participle. Eaten. Ate, the past, nuna-t-nni. Simple. Ate. Wayi past participle. Past participle, past participle. Puisque perfect, to have, they has have, had, puisque past perfect, had eaten, future perfect, will, pour future perfect, have eaten, t-id-itbeɛ to have eaten, past participle. Perfect continuous, wayen iɛakun perfect plus continuous, kif kif. Present, I, you, have, ic has, ticki he, she, it has been eating. Axaṭer deg-s continuous, ilaq ad yili be, to be akked eating. Been is past participle. Being, the present participle. Slem, ɛawed, ma s-ad yefhem. Past perfect continuous, I, you, she, akkit-nsen, had been eating. Had, axaṭer perfect, been continuous, eating, parce que past, present participle i yetteddun d be, mi ara d-yetbeɛ been, ticki yezwar-it-id been. Lukan yezwar-it-id had, tura eaten. Ha? Future, akkit-nsen, will, future, have, perfect, been, continuous, eating, axaṭer itabaɛ-it-id, izwar-it-id been. Aɣrem. Voilà, ɛelma-s pause, ad teɣremt, yeshel, d taqbaylit akkit. Past regular, past participle-nsen, am yenna, tenniɣ-t-id, ɛawed meɣremt, imeslayen regular, regular verbs, et cetera. Ḥebsemt, ɛelma-s pause, ad teɣremt, ad tzemrem ad teɣremt. Nniɣ-akent akkit, ad d-rnuɣ kan akka, yeɛni, d acu to be, mi ara d-itbeɛ past participle, yella to be extrême, itabaɛ-it-id present participle. Ticki active voice. Ticki t-id-itbeɛ past participle d passive voice n umeslay-nni. Voilà, sdeɛnem iman-nwen, ad tafem belli you need to read children's book. Wayi mbeɛd ad ken-id-sɣer amek children's book, tiktabin n warrac, n lwacul. Children's, ad tɛeddi l'apostrophe s, ticki mbeɛd ad ken-id-ɛelleɣ win d-izzen. And watch videos in English. You need to read children's books and watch videos in English. Ilaq, et cetera. Merde. Wayi, ad t-id-ɛla akken d aneggar. Aski. Aɣrum. Oh, Susanna, I come from Alabama with my banjo on my knee. I'm going to Louisiana, my true love to see. Like, mektaɣ ciṭuḥ. Oh, Susanna, don't you cry for me. Exercise 8. Oh, Susanna. Goodbye.